Аԥсны апрокурор хада Зураб Ачба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит Рауль Ҳаџьымба инапынҵақәа рҳәаа иҭагӡаны зинда ареспубликаҿы ауаа ашәҟәы рҭаҩра афактқәа рышьақәыргылараз имҩаԥгаз апрокурортә гәаҭарақәа рлыҵшәақәа. Потому что при всех администрациях созданы комиссии по прописке, которые возглавляют главы администрации. Фактически эти комиссии не работают, ни одна из комиссий не работает. Осуществляют паспортные столы, осуществляют прописки и выписки внутри районов и городов без решения этих комиссий. Комиссии созданы формально, они не отвечают тем требованиям, которые должны соответствовать их положению. Это самое главное, то, что нами выявлено. Сегодня нам даны письменные поручения всем главам администрации для того, чтобы эти комиссии соответствовали своему требованию и назначению, чтобы работали в соответствии с предъявленными требованиями, в соответствии с законом. Такое поручение имеется, работа ещё продолжается, потому что, как вы знаете, мы эту работу провели после выборов, чтобы во время выборов не было лишнего ажиотажа в этом направлении, и практически она на стадии завершения. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, егьырҭ ашықәсқәа рзы аус зуаз акомиссиақәагьы аилагарақәа шрымаз. Это наталкивает на определённые мысли. И вот этот процесс должен быть закрыт. Если это касается деятельности отдельных лиц, и выявить их, я думаю, это просто элементарно, то эти люди должны нести соответствующее наказание. Аҳәынҭқарра ахада убасгьы далацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә усԥшаара аиҳабы иганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп ҳәа апрокуратура хада иҟанаҵаз аҳәамҭеи, уи аҭакс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭеи. Ҳара еилаҳкаауазароуп аилагарақәа ҟазҵаз хаҭала иганахьала изыхҟьаз аилкаара. Иарбанызаалак уи зырҵабыргуа ииашаны ашәҟәы ианҵатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Џьара аӡәы аԥҟара еилеигазар, уи иаанагаӡом аструктурақәа рыбжьара аимак аҟалара, анаҩс зегьы ирдыруа аҟаҵара. Ас еиԥш ахҭыс аҭыԥ амазар, уи еилдыргароуп аусӡбарҭаҿы. Анаҩс уи анеилкаахалак ауп ауаажәларра ирдыруа ианыҟаҵатәу, иҳәеит атәыла ахада. Амчратә усбарҭақәа рыбжьара акоординациа арӷәӷәареи акриминал иаҿагылан ақәԥара аиӷьтәреи рзы атәыла ахада уаанӡа апрокуратура ахадеи ашәарҭадара ахеилаки ирыдиҵахьан азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ркоординациатә еилацәажәара аусура алагара ахылаԥшра аҭара. Зураб Ачба иҳәеит апрокуратура ахада акоординациатә еилацәажәара аусура аплан ашьақәыргылара ишалагахьоу. Атәыла ахада изеиҭеиҳәеит Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿ ауаҩы ишьреи Гал ҩыџьа ршьреи рзы аусҭҵаара шымҩаԥысуа. Алашарбага аҳаблаҿы иҟаз ауаҩ ишьра аарԥшуп, иаарласны аусӡбарҭахь идәықәҵахоит. Иаанхеит аусӡбара аԥсихиатриатә експертиза амҩаԥгара. Ацәгьоура ҟазҵаз ауаҩы иҿы иқәшаҳаҭхеит. Ахәрақәа зауз илмазҵааӡац Шәача дахьыҟоу иахҟьаны иҳәеит апрокурор хада Зураб Ачба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахҳәаа азыҟаиҵеит Алашарбага аҳаблаҿы аҭыԥ змаз ацәгьоура аарԥшра шыҟалаз азы. Алашарбага аҳаблаҿы аҭыԥ змаз ауаҩ ишьра аарԥшра иунарбоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи русзуҩцәа русеицура апрофессионалтә ҟазшьа шамаз. Ауаа уахгьы-ҽынгьы ицәаӡамызт, жәамш рыҩныҵҟала уи алҵшәақәа иуит, иҳәеит Аслан Кәабахиа. Апрокурор хада адырра ҟаиҵеит Гал аҭыԥ змаз ацәгьоура шаарԥшу. Ари ацәгьоура ҟазҵаз ауаҩы иԥшаара иаҿуп. Ааигәа аоперативтә усзуҩцәа зегьы срацәажәон. Дара аԥшаарақәа мҩаԥыргоит ацәгьоура ҟазҵаз даанкыланы аусӡбаҩцәа рышҟа инагаразы, иҳәеит Зураб Ачба. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.